Udah lu telepon? Ini baru mau, Pak Haji. Tanyain bapak lo ada di mana? Ya, Pak Haji. Pak Haji, handphone bapak nggak aktif. Bang Opik. Tis. Bang Opik gak kerja? Kerja. Kok ada di sini? Habis nganterin paket. Oh, sekarang mau kemana? Mau ngopi. Ayo tuh bareng. Tisna mau ngopi juga? Enggak, Bang. Saya mau pulang. Tapi kalau Bang Opik mau ngopi, ayo aja sekalian jalan bareng. Kagak usah, gue jalan kaki aja. Oh, ya udah tuh, Bang. Iya. Mari. Makasih ya. Berangkat. Tes. Mau kemana lo? Pulang. Tumben jam segini pulang? Ada perlu aja, Jak. Ada tamu? Enggak. Terus ngapain lo pulang? Kamu mah kepo aja, Jak, ah. Berangkat. Tahu-tahuan kepo tuh anak. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Iya. Kebeneran ada lu. Kenapa, Pak Haji? Iya. Minyak goreng gua habis. Gua pengen ke warung. Tungguin warung gua sebentar ya. Ya, Pak Haji. Saya datang mau ngopi, suruh jaga warung. Iya. Bentar, Pik, ya. Iya. Coy. Apa? Kamu mau dapat penumpang banyak gak, cuy? Ya mau lah, John. Kalau gitu mangkal di pangkalan baru aku aja, cuy. Lah, lu mau ngebujuk gua pindah ke sono? Siapa yang bujuk? Aku ngajak. Gua bilangin Pur lo ngebujuk gua. Ih, kamu mah ngaduan. Hah, gua bilangin. Ya udah, cuy. Aku nggak jadi ngajak deh. Ngomong sama kamu mah bikin emosional. Emosional? Iya itu. Sampai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, ada apa Pak Haji? Bapak lu ada? Aduh, Bapak ada nggak ya? Lu kan ada di rumah. Saya baru nyampe Pak Haji, belum ketemu sama Bapak. Coba lu lihat. Ya Pak Haji. Pak Haji, rumahnya dikunci. Kayaknya Bapak nggak ada di rumah. Lu telepon aja dulu. Nggak bisa Pak Haji. Kenapa? HP saya di dalam. Saya pulang kan mau ngambil HP. Buruan lu ambil. Ya Pak Haji, sebentar ya. Ya. Nah, iya. Makasih ya udah nungguin warung gua. Iya, sama-sama Pak Haji. Udah, cepetan bikinin pesanan saya. Iya. Lu mesen apaan ya? Ya Pak Haji, makanya dicatat. Saya tadi pesen kopi satu. Iya, nyatet. Lu kira gua tukang kredit? Ya udah, bikinin aja Pak Haji. Udah seret nih. Iya, bentar ya. Waalaikumsalam. Oh iya. Iya, saya jalan sekarang. Jack, mana lu baru nyampe udah mau pergi lagi? Barata telepon. Cie, pantesan. Pantesan kenapa lu? Pantesan lu buru-buru. Gua suruh jemput Budi di sekolah. Kalau gua agak buru-buru, ntar bubar sekolahnya. Oh iya. Gue bareng. Mau ngapain? Lu mau jemput Budi juga? Gue mau makan. Orang jahil. Udah lu telepon? Ini baru mau, Pak Haji. Tanyain bapak lu ada di mana? Ya, Pak Haji. Pak Haji, handphone Bapak nggak aktif. Saya. Poi tahu nggak? Kemarin dompet Mbak Tini hilang. Kagak. Hilang di mana? Katanya jatuh. Kok bisa? Katanya dia kan abis belanja, pas pulang ke rumah baru ketahuan kalau dompetnya nggak ada. Oh. Ketemu? Ketemu. Di mana? Katanya ketinggalan di toko tempat Mbak Tini belanja. Mbak Yanti kok ngomongnya dari tadi katanya, katanya, katanya terus. Ya kan saya cuma ngedengerin, jadi ya katanya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama, Bang? Baru, Mot. Gimana ayam lu? Aman, Bang. Ada no di kandang. Lu suka ngadu ayam? Kagak, Bang. Saya suka aja miara ayam jago. Iya. Mot, lu kesini cuma ngomongin ayam doang? Kagak, Pak Haji. Saya mau ngopi. Kopi Datu. Iya, begitu dong. Kan enak gue dengernya. Iya. Masya Allah. Pak Haji, mau kemana? Emang kenapa? Pak Haji kenapa ikut naik motor saya? Emang kagak boleh? Bukan nggak boleh, Pak Haji. Tapi Pak Haji mau kemana? Antarin gua ke rumah si Naim. Bilang atuh Pak Haji, jadi saya nggak bingung. Maaf. Saya goreng dulu ya. Iya. Nui, masih banyak bahan-bahan kuenya? Tinggal dikit, Mak. Oh, ya udah, Mak keluar sebentar ya. Mak mau pergi? Sebentar doang. Mak mau kemana? Uyuy mau ikut. Kagak, Mak. Ya kopi lemot. Makasih, Pak Haji. Ya. HP siapa tuh? HP Bang Opik. Oh iya. Halo? Ya, Pak. Kenapa? Masa, Pak? Ya, saya masih di jalan. Oh, ya udah. Ya, saya ke sana. Ya, habis ini, Pak. Siap. Iya. Ada apaan, Pik? Ada paket yang salah kirim. Terus gimana tuh, Bang? Ya mesti gue urus. Kalau kagak, kerjaan gue diputus. Waduh. Iya. Tadi kayak ada suara emak, Pok. Iya. Kemana sekarang? Pergi. Pergi kemana? Nggak tahu. Pok ini nggak nanya. Udah, tapi nggak dijawab. Pok Yu kenapa? Flu dan batuk? Iya, saya lagi flu sama batuk. Sebentar ya, emak punya obat flu dan batuk. Saya ambilin dulu. Nih, Pok. Ini obat flu yang disertai batuk. Sekarang ada obat flu batuk yang efektif mengatasi flu yang disertai batuk, Pok. Nih, minum dulu. Makanya, Pok Uyuy harus istirahat yang cukup biar cepet sembuh. Kalau bersin-bersin sama batuk, mulut sama hidungnya ditutupi sama tisu biar nggak nular. Iya. Makasih ya obatnya. Iya, kalau flu dan batuk minumnya obat ini. Pilihan yang sudah betul. Betul. Lagi ngapain, cuy? Biasa, nganterin paket. Jam segini mah naik mobil macet, cuy. Mending naik motor aja. Bener juga loh. Mau aku anterin? Lu anterin gua ke tempatnya ojak aja deh. Gua...